สวัสดีครับ Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw te chehˇ ve awˬ ti lehˬ, น้องเขียวขนาดจีเจ้า awˬ ti lonˉ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve hk'awꞈ caˇ lonˉ pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ pawehˇ chi teˇ maˬ cawˬ la ve lehˬ, hkeh awˇ aꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ chaw liˇ vaˇ liˇ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chi ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ law jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve aꞈ maˇ leuˉ k'ai tuˬ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve aꞈ maˇ baˬ tuˬ ve, leuˉ leh law k'o, yaꞈ nyi chaw k'aˬ hk'e lonˉ te ve chaw, ha lehˬ ha k'a uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ hpawˇ cawˬ hpawˇ hk'a hpawˇ lo chehˇ a ve kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ leh awˬ g'a ha lehˬ la tuˬ ve, k'aˬ g'a hk'eˆ g'a la tuˬ ve, pawehˇ g'a te la tuˬ ve aꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to leh law k'o, ขนาด น้องเขียวขนาดจีเจ้า awˬ hk'aw lo seh k'ai chehˇ ve ประธาน hpehꞈ ve yoˬ le. ประธาน hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh lehˬ, ณัฐชัย แสนติ Laˇ huˍ ve law k'o, yaˇ paˍ k'oˆ ve yoˬ le, yaˇ paˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ca nyi laˇ le, tuˬ ve peh jaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le aꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. ผู้ร่วมงานขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศบาลตำบลเมืองนะ พงศักดิ์ อมรสันติกุล ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีลาหู่ คณะคริสตจักรเขต 4 คริสตจักรภาคที่ 18 สภาคริสตจักรในประเทศไทยในวันนี้ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้มาเป็นประธานพิธีเปิด งานสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่ลาหู่ ทั้งคริสตจักรเขต 4 ภาค 18 สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ได้จัดงานในวันนี้ขึ้น การสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีลาหู่ ซึ่งเป็นอีกประเพณีหนึ่งของชนเผ่าของเรา Awˬ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha dawˇ sha dawˬ leh ve awˬ bon ve g'a piˇ le. แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้พรกับพี่ผู้เล็กน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆกับเราหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นเกียรติผู้ร่วมงานก็ให้ดูแล Ngaˬ hui mvuhˇ hawˉ laꞈ sheh caˉ daꞈ piˇ tuˬ ve teˇ moˍ gaˬ le awˬ htaˇ hk'a dehꞈ te taˍ loˬ le, yaˇ maˇ shuˉ tuˬ ve. วันนี้ก็มาจากหลายหลายคริสตจักรครับ หลายหมู่บ้านนะที่มาร่วมในงานสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมลาหู่นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของลาหู่นะครับ ตัวนี้เนาะ Chaw Chaw te peuˬ aˉ law k'o hk'e oˇ yehˬ lonˉ hk'aw ca meuˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ, g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ moˍ law k'o le, awˬ lawn k'o hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve leh, awˬ bon jaˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, k'awꞈ caˇ caˇ k'awꞈ piˇ a ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ mehˍ. หลังจากท่านนายกเสร็จนะครับ เราก็ขอเฉพาะของที่ระลึกให้แก่นายกเทศบาลตำบลเมืองนะนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกับท่านนั้น Ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ teˇ gu teh laˇ ve ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ tehꞈ tuˬ maˬ, teˇ gu teh laˇ ve teˇ hpaˍ tehꞈ tuˬ maˬ. เราจะเริ่มเข้าสู่การเต้น ท่าแรกนะครับ ก็จะ Teˇ g'aˇ k'awꞈ teh meh. A ve hkawꞈ geh jaˇ le. A ve teh meh teˇ pawˆ lehˬ, a ve teˇ ve le, k'oˆ leh geh ve k'o, Ngaˬ hui hk'a teˇ k'o meh mehˆ g'awˬ ca yuˬ laˇ. Piˇ laˇ kaꞈ g'a cawˬ ve leh, ca vuˬ taˍ k'o ca laˇ ve leh, ca vuˬ laˇ. Piˇ laˇ k'o g'a mawˬ tuˬ g'a la, g'a mawˬ g'a la ve. Awˬ htaˇ g'aˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'e shiˍ g'a nehˬ guˇ ve, awˬ hk'aw lo hk'e shiˍ g'a k'oˆ ve le, shaˉ maˇ shiˍ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi a k'oˆ ve le, shaˉ maˇ shiˍ g'a tehꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o hk'e shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi ma teˇ hpaˍ tcuh ve awˬ hk'e, awˬ caˇ htaˇ laiˉ hk'aˇ ve chaw paˍ yaˇ yaˇ taˍ leh, kuiˬ lo hk'aw caˇ kuiˬ hk'aw lo ve, yaˇ yaˇ chaw paˍ leuˆ yuˬ ve tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Heuˆ daꞈ yawˇ bon aˬ heuˆ daꞈ ve laˇ le, yeˬ k'a ca ve, heuˆ tuˬ oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ ve le. Hk'e k'o maˇ ve chaw teˇ shiˍ baˬ leh, heuˆ daꞈ ve chaw ca maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'ai ve maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a cawˬ teˇ maˇ heuˆ daꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a lehˬ ve awˬ hk'aw lo chaw paˍ yaˇ yaˇ nyi ma hk'aw jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e shiˍ paˍ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve, te ve yawˇ kaꞈ nyiˇ ha baꞈ, nyiˇ ha baꞈ. A shu hpu paˍ taˇ tuˬ cawˬ k'o, maˇ jaˇ k'o cawˬ kaˬ lo, oˇ ve na maˆ kaꞈ cawˬ le, yaꞈ shawˉ na yawˇ k'aw cawˬ a cawˬ, awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ piˇ la mehˍ. Yoˬ le. Awˬ hpu teˇ g'aˇ lo k'o, a cawˬ kaˬ lo cawˬ law le, nyiˇ paw cawˬ mawˬ le. Awˬ hpu leh hu teh piˇ law k'o daꞈ jaˇ le, hk'a daꞈ tiˉ cawˬ. Awˬ hpu leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ peuˬ, ngaˬ hui ca ve awˬ A shu hpu paˍ taˇ tuˬ cawˬ k'o, maˇ jaˇ k'o cawˬ kaˬ lo, oˇ ve na maˆ kaꞈ cawˬ le, yaꞈ shawˉ na yawˇ k'aw cawˬ a cawˬ, awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ piˇ la mehˍ. Yoˬ le. Awˬ hpu teˇ g'aˇ lo k'o, a cawˬ kaˬ lo cawˬ law le, nyiˇ paw cawˬ mawˬ le. Awˬ hpu leh hu teh piˇ law k'o daꞈ jaˇ le, hk'a daꞈ tiˉ cawˬ. Awˬ hpu leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ peuˬ, ngaˬ hui ca ve awˬ